ба номи худованди бахшандаи меҳрубон. Дӯстони азиз, ростӣ якчанд рӯз аст ки яке аз наздикони ман низ бемор ҳастанд. аз рӯи нишонаҳое ки ин бемор дорад, шояд ҳамон бемории COVID-19 бошад, яъне ҳамон коронавирус бошад. ҳар боре ки ба ин бемор суҳбат мекунам, аз ман як суол мепурсад. Мегӯяд ки писарҷонам, оё дуруст аст, оё рост аст ки ин беморӣ шифо надорад? оё рост аст ки то ҳол духтурон бар зидди ин вирус ҳеҷ доруе пайдо накардаанд? аз ин суолҳо фаҳмидан мумкин аст ки ин модар дар як ваҳм ва тарсу ҳарос дар як таҳлука афтодааст. бинобар ин ман хостам ба воситаи ин навор муроҷиати худро аввалан ба ин модари азизам, баъдан ба тамоми он бемороне ки имрӯз гирифтори бемории COVID-19 ҳастанд ё ки коронавирус ҳастанд, муроҷиати худро расонам ва гуфтанӣ ҳастам ки модари азиз, оё мо ҳамчун як мусалмон ба худованди яккаву ягона имон надорем? оё ҳамчун як мусалмон имон надорем ки худованди мо қодиру тавоност ва ба ҳама кор қодир аст? ҳеҷ қуввату қудрате ба ҷуз аз қуввату қудрат ва тавоноии худованд нест? оё мо имон надорем ки ҳеҷ амале, ҳеҷ коре бе изну иродаи ӯ анҷом намеёбад? оё мо имон надорем ки маргу зиндагӣ дар дасти ӯст? ӯст ки ҳар киро хоҳад мемиронад ва ба ҳар ки хост ҳаёт мебахшад? модарҷон, ман яқин дорам ки шумо низ ба ин ҳама имон доред. яқин дорам ки шумо медонед ки мо инсонҳоро худованд аз ҳеҷ чиз офарид, ҳаёт дод, зиндагӣ бахшид ва боз моро мемиронад, хок мекунад ва боз дубора зинда мекунад ва боз ҳаёти дигарбора мебахшад. ин қудрати худои мост ва мо ба ин худо бовар дорем. модарҷон, рост аст ки дунё дунёи сабабҳост ва худованд ҳар як барои шифои як беморӣ як давоеро сабаб кардааст. мо ҳастем бандаҳо ки гӯем марбут ба ин сабабҳо ҳастем. қудрати мо аст маҳдуд ва заифу нотавон. қудрати худованди мо маҳдуд нест, бисёр ҳам васеъ аст ва ҳама чизро фаро гирифтааст. то ҳол оё мо мушоҳида накардем ки худованд чӣ муъҷизаҳо офаридааст? оё худои мо набуд ки ҳазрати иброҳимро аз оташи намруд наҷот дод ва ба оташ амр кард ки эй оташ, сард бош ва иброҳимро саломат нигаҳ дор? ҳатто як мӯи бадани ҳазрати иброҳим носӯхта аз даруни оташ берун шуд. оё ин қудрати худо набуд? оё қудрати худои мо набуд ки ҳазрати юнусро дар қаъри баҳр ва дар даруни шиками моҳӣ ҳабс кард ва боз дубора ӯро зинда берун кард? оё қудрати худои мо набуд ки баҳрро шикофт ва ҳазрати мусо алайҳиссалоту вассаломро аз шарри фиръавн наҷот дод? оё қудрати худои мо набуд ки бепадар фарзанд офарид, ҳазрати исои масиҳро офарид? оё қудрати ӯ набуд ки ба бандааш ҳазрати исои масиҳ муъҷизот ва каромоте дод ки кури модарзодро бино мекард ва мурдаро зинда мекард? агар як бандаи худо ин кора карда тавонад, ин муъҷизаҳоро дошта бошад, пас худои мо чӣ қадар қодиру тавоност? чӣ гуна як инсоне ки ин худоро мешиносад? модарҷон, модом ки ин худои ғолибу тавоноро мешиносем, пас чаро боз ноумед шавем? чаро тарсу ҳарос дар қалби мо биёяд? чаро мо аз он бовариҳое ки дорем фаромӯш кунем? худои мо ҳам сабабсоз аст, ҳам сабабсӯз. ҳам сабабҳоро меофарад ва ҳам боз сабабҳоро худаш ба қудрати худаш аз байн мебарад. мавлоно мегӯяд ки аз сабабсозияш савдоиям ва сабабсӯзияш суфастоиям. яъне худованд вақте ки мебинам ки ин қадар дунёро дар як дунёи асбобу сабабҳо сохтааст, ман девонаи ин қудрати худо мешавам. аммо боз мебинам ки ҳама ин сабабҳоро худованд мешиканад, вайрон мекунад ва як муъҷиза меофарад. боз ман суфастоӣ мешавам, ҳайрон мешавам ки ин чӣ муъҷиза аст, ин чӣ қудратест дар ин худованд. бале, яъне дуруст аст ки худованд қудраташро нишон медиҳад барои мо бандаҳош. як бемория, як вабоира, як мушкилоту як балоира болои сари мо меорад. аммо инҳо беҳикмат нестанд. модарҷон, худованд аз якояки аҳволи мо огоҳ аст. албатта ки моро аз мо дида хубтар мешиносад, аз мо дида ба мо наздиктар аст. ӯ худовандеро ки мо мешиносем бисёр меҳрубон аст, раҳмону раҳим аст. ҳеҷ гоҳ ба болои бандаш азоб не, балки таҳзиб,
یعنی به خاطر بخشیده شدن گناهان بندش یک مشکلات میارد. پس برای ما ضرور است صبر کردن لازم، برای ما ضرور است که تحمل کنیم. و یک مژده هست برای در جواب این سوال شما که پرسیدید آیا راست است که این بیماری شفا ندارد؟ مادر جان، پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم که راستگوترین راستگوها است و در معصومیت او، در پاک بودن او، راست گفتن او هیچ شک و شبهه‌ای نداریم، میفرماید که هیچ بیماری را خداوند به زمین نفرستانده است مگر اینکه همراهش یک شفای را نفرستانده باشد. یعنی هیچ بیماری را خداوند خلق نکرده است مگر اینکه همراهش یک دوایی نداده باشد. پس حتما البته که این بیماری نیز شفا دارد، فقط صبر و تحمل را باید ما پیشه کنیم. شاید شما بگید که تا این بیماری را شفاش پیدا میکنن که چقدر انسان ها وفات کرد. مادر جان، آیا تا امروز تنها بیمارها وفات میکردند؟ آیا سبب مردن ما تنها بیماری است؟ ما نمیبینیم که امروز چقدر انسان هایی که صحت و سلامت هستند مرگ به سراغ اونها می آید و اونها را مرگ در میگیرد؟ برای مردن بیمار بودن شرط نیست مادر جان. حتی صحت و سلامت باشید هم مرگ شما را پیدا میکند. خداوند قدرت دارد که تمام روی زمین را بیمار سازد و حتی یک نفر را نامیرانده از این بیماری بیرون آورد. و باز خداوند قدرت دارد که هیچ بیماری نآفرد اما به کلگی انسان ها را از روی زمین نابود سازد. آخر ما باوری داریم که حضرت عزرائیل یک نفر است و اوست که به فرمان خداوند جان همه ما را میگیرد. آیا یگان حضرت عزرائیل دیگر است که پیش از تقدیر آمده جان ما را گیرد؟ آیا یگان خدای دیگر وجود دارد که پیش از آنی که او خدا ما را خواسته باشد، مرگ ما را خواسته باشد، دیگر خدای آمده جان ما را گیرد؟ باور کنید مادر جان، اگر او پروردگار نخواسته باشد، امروز میبینیم که از بیماری کووید 19 نفرای 80-90 ساله حتی شفا یافته ایستادند. نفرایی که شاید که همان ایمونیتت بسیار هم ضعیف دارن، اونها شفا یافته ایستادند. پس بینید مادر جان، یک معجزه است، یک قدرت الهی است. خداوند قدرتش را برای بندگانش نشان میدهد. بنابراین هیچ جای ترس و وهم نیست، جای هراس نیست. ان شاء الله خداوند شفا رو میتید. فقط صبر کنید، تحمل کنید، استغفار کنید. خدای نکرده سخنی گوید که باعث از بین رفتن ایمانی ما شود. خدای نکرده خب شکایت کنیم. ان شاء الله ایمانی کامل دارم که در یک فرصتی کوتاه، در یک مدتی کوتاه شفا مییابید شما نیز مادر جان و تمام این بیمارایی که امروز هستند. خب برای هر یکی شما شفای کامل از درگاه خداوند منان خواهشمند هستم، تمنا دارم. امیدوار هستم که شما را خداوند صبر جمیل عطا فرماید. سلام علیکم و رحمت الله.